Haino hai lamsogo Chini Ha TV nai tongnai khapangni takhuk tei bukhukjwkno. Chini Ha TV ni mangpili o belai no uanama singcha hai khe ba kirima singcha mangpili kasai phaikha. Haino hai nuknani nangkha hai khe ba khwnana nangkha Chini Ha mangpili tini bwkhak tei khwlaiwi. Nukhungni hamjwkno bisini swkang chwla khoroktham romwi twlangwi romphremani hopung sapung romphremani rat bagano dawi abono rwgwi urpati laijak Hejamara amchaio. Hordi boro Sidai police o hai khe ba Sidai police station o phaiwi na nangkha romphrejaknai nukhungni lukurok. Tangwi hinmale bisini swkang lai thangjak romphrejakmani patimungno twiwi borok tabuk phano case kwchai tongkho. Abono rwgwi hai khe ba abo hai wngwi tongmani jorao o case wngnairok romphrejaknaini nogo thang thangwi borokni nukhung nogo jala jontrona khlaio hwnwi khwnawi hai khe ba omo hai obostha wngwi tongwi tongmani nugwi nogo haphagwi butok khlaijagwi tongmaya wngwi borok Mohanpurni Sidai police station o phainani nangkha romphrejaknai nukhungni borok. Nai naidi Chini Ha mangpili twi tamo saka ba tamo wngkha. O case ni dara tei tang case pairiya hinwi buo ano. Tamni bagwi nwng case khaikha? Ano bahamjwk rape khaijagwi, ani bahamjwk tong, bahamjwk case khaio. O bahamjwkni case ni hoite no. Case khai hwnwi nono sasti rwo, amtwi da? Sasti rwo ano. O rape khainai rok. Khainai rok. O rape khainai kha khaja khailiya, o tabuk, o rape wngko ni buyung song si wngko khaio. Ani buai se kwlaio amo birin rok tong hwnkhe. Amo se somni no iko tini bo phung gaiwi chuwak nungwi somni no daily ni chirikhogwi kutugo sindal thanki. Aboni besiri besiri kok amtwi rok hini ano somni no kutuk phaio. Acha, rape khainai khe sabo khai? Konis ya khaio. Konis tamo bumung, Konis ni? Konis ni full bumung tamo? Debbarma na? Wansa bwsa se kong ko, Konis Deb. Konis Deb. Tei khoroksa khe? Bhim. Bo bo wansa no? Wansa ya, bo khe Bhim Debbarma. Bahai khe rape khaijak tong, boro thangwi rape khaijak tong? Omo hwnkhe borok kamo thanglaimani. Kam khailaina thangtani, hwnkhe kam khaina thangtani, hwnkhe o din wngkha kam ses hinwi o Konis ya no bokni hugo thamani, hwnkhe kam paikha hwnkhe chwng kisa oko phuti khailainani hinwi kisa picnic rok chalainai hinwi chalaithani hwnkhe o beer kisa nwnglaikha bo, mangso rok naharwi ta, mangso rok naharwi beer kisa nwnglaikha bo, nwnglaithani hwnkhe ani bahamjwkno beer kisa khuri chara bwswk rwui kharikha bo. Khe khanma hwnkhe no khasiya wng thangwi borok bokni gari bo tongo. Gari o twi haikha hwnkhe gari tumani nogo tuhurni phainai hinwi gari o tuphung. Gari tukha hwnkhe gari o gari ni oso ongkhor riliya. Biyang bo lai rwui twlangwi gari bisingno bono kwnwi kwnwi jono waisa kai rape khailaikha phung. Rape khailai hwnkhe boho khasiya olo kai bwsajwk bo tongo logi o. Bwsajwk kapkha phung hwnkhe bwsajwk no khe temasa wngkha jam amo khai sip chari chari bani tong phung. Hwnkhe bo a kaisa bo phansi o phansi ya wng phai phuru kha hwnkhe oro boro wngkha ano tu hinwi sakha phung hwnkhe ang hwnkhe bini para oro khe Lemosora o ani bahamjwk para hwnkhe. Hwnkhe Lemosora o, Lemosora o hwnkhe Lemosora o hwnkhe mo biyang sopaikha hinwi bo aphuru sikha hwnkhe, ano oro ongkhorwi kwlang di hinmani ongkhorwi kwlangya hinwi teisa gari o no dai twi akonwi nogo tikhlai riya teisa o kam khaima bari bwkha bono lairwi twlang thangkha bo. Lairwi twlang mani hoiteno amo bwtwrwng choya takha ano mang, ano mang, ano mang sindal khanki. Acha, nini bwsajwk, mane nini bahamjwk ni boni khe chwla da tong? Tongo. Chwla khe kuno bwsai rok khe? Bwsai rutuk suka, rutuk suka. Bwsai le boro tong? Hwnkhe bwsai aphuru khe para o no. Tabla boso boro tong bwsai? Ta khai bwsai kwrwi kha baire o thangkha. Bo rape khna, rape khwnwi khnawi da baire thang nini, o rape nini bwsala. Khaiwi akonwi oi bo case test wngma pore no bo hwnkhe baire o kam khaina hin thangkha ta. Chwngla kwrwi bwla, kwrwi rang puisa. Bisi bwswk rok laikha? Omo hwnkhe tabuk 2 bosor no kana nai tongkha. To 1.5 bosor laikha ta. Hwnkhe tabuk khe norokno case rwo hwnwi sasti rwo, amtwi da? Sasti rwo, chwngno sasti rwo. Tong nogo twi bo ma sarokya twi ani bwsai. Oko buhayungni no ani oko sala no kwlaio do ani buprang rokno. Hai twi sarok tongma bo twi sarok riya hinwi. Twi sarok riliya ta khai jaga ma khainiya hino, nogo ma tongniya hino, o nogo tongkha hwnkhe kojoni kojok ta hwnkhe tannai hino, Atwi mang somni no. Amo khe sabo hwnai khe sabo? Amo hwnkhe Birin Dotto hinai, ani buai no kwlaio amo. Hwnkhe borok khe pal pal somni ni hinlai paio, salai paio. Ang khai saichung. Bo khe tamo sa manage khaida mane amo songsodon khaidi, amo hai ta. Amtwi hai khaidi hini sana hin phaikhe borok walai kaisa si naiphaikhe bo swkang. No, age case da rikha boni mung. Wngko samni mung ri. A je rape khainani mung. Amo rape khainani mung ri da. Rape khainani mung ri to case tongo. Wngko police rok tong no ta rape khainai rok. Wngkha police rok kuno amoni action naya da. Borok hwnkhe case choli tongo tabuk. A police rok bono horo do romkha case kuno action da na. Romwi abono borok court o twlangwi wngkha o 2 mas da 3 mas da bwswk tongwi yok hai khe. Hwnkhe chwng amoni bagwi case ni bagwi bo chwng wngkha ya.